Uuuuh che freni! Guarda che freni, stai guardando Ricio! Che cosa? Guarda guarda ce la stai guardando da solo, sta guidando, guarda Ma come chi se fa a guidato da solo? Guarda guardo Ma a girare solo volando? C'è un camion però sta continuando ad andare c'è da dire E' qua Ma che cazzo Ma gira da solo Ma gira da solo Ma cosa gira da solo Ma chi sta camminando Gira da solo Ma come Fate una clip Gira da solo Maronna Bye